Seguimos con más clases de guaraní. Escuchen y tomen nota. No, no quiero hablar contigo. Nahániri, nañe'ẽséi nendive. Ojesape'a jey vove, ojesorprende ohechakuaávo ijagua ohomahague. Cuando vuelve a abrir los ojos, se sorprende al descubrir que su perro se había ido. Ojesape'a jey vove, ojesorprende ohechakuaávo ijagua ohómahague. Si yo quiero estar contigo, héẽ, che aimese nendive. Eres mi amigo, amiga, nde ha'e che angirũ. Si yo soy tu amigo, amiga, héẽ, che ha'e ne angirũ. No, no soy tu amigo, amiga, nahániri, che ndaha'éi ne angirũ. Tu pueblo está lejos de aquí, nde táva oĩ mombyry ko'águi. Tu pueblo está cerca de aquí, nde táva oĩ ag̃ui ko'águi. Tu pueblo está cerca de aquí, nde táva oĩ ag̃ui ko'águi. Dónde trabajas? Moõ remba'apo? Yo trabajo en Ciudad del Este, che amba'apo Ciudad del Este-pe. Aguyjeve ndéve, che avy'aiterei ambo'ehaguére guarani.